Dobra, что ты есть. Biblijna katecheza dla dzieci od ojca Piotra Bielewicza. Dobra, что ты есть. Pochwalony Jezus Chrystus. Дорогие dzieci, дорогие батьки, махчима, mama i tata, albo mama z dziećmi tak samo słuchają, a może babuli, ci dziaduli, ci dziadzia, ci ciocia. Дорогие słuchacze Radia Maryja. Druga nasza sustrecza, katecheza dla dzieci, biblijna. Tak, ja chcę, drogie dzieci, iść z wami po Biblii. Słuchać to, co drogi tatuś nam każe, Ojciec Niebiesny, co nam передał, jak On nas lubić. Pamiętajcie, a później raz, pierwszy raz, kiedy my zustrakali się, my przeczytali te słowa, pierwsze słowa Biblii. Na początku stworzył Bóg nieba i ziemię. I my na tym zakończyli. Tylko jeden skaz. Ale my zadumywali się, co było do początku. Na początku stworzył Bóg nieba i ziemię, ale co było do początku? To był początek. A do początku co było? Kiedy nas nie było, kiedy ziemi nie było, kiedy tego światu nie było. I pamiętajcie, my już byli w sercu tatusia naszego, niebiesnego Ojca. Do początku my już istniewali w Jego sercu. Tak świadczyć i nowy zapowiedź, święty Paweł. Tak świadczyć osia Biblia, kiedy my poglądamy na lubow Boga do nas. Dobra, że ty jest. Dobra, że wy się jest. Żegnajem się na początek, niechaj Duch Święty nam dopomagaje, bo trzeba Jego prosić. Nie tylko tu ja przeczytał, coś ci potraktował, tak, jest umienia takie szparchałki, jakby, tak, aby wam tu kazać, ale to nie najważniejsze. Najważniejsze to jest to, że Pan Bóg natchnie, a On natchniaje zawsze do dobra. Nikoli Pan Bóg nie natchniaje do złocha, tylko do dobra. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Święty Józefie, mali się za nas. Przyzywajem hetego opiekuna hetego года 2021. Pamiętajcie, heta god Świętego Józefa. W kościele naszym, powszechnym kościele we wszystkim świecie. God Świętego Józefa, opiekuna Pana Jezusa i obrannika Najświętejszej Panny Maryi. Woś i my patrzali. A siódnia, takie ciekawe, no, думаю, dla wszystkich was będzie wielmi ciekawe. Dla mnie tak samo. Ja coś nowe sobie odkrywaję, kiedy rychtuję się do katechezą, ja odkrywaję tak samo dla siebie. Dzieci drogie, ja tak samo uczę się. Tak. Każdy człowiek uczy się. I temu zrazu chcę wam skazać. Uczycie się. Dobra uczycie się. Z ochotą idziecie do szkoły. Z ochotą. To nie propadzie. Bo wszystko to, czemu mówię, uczym się, to wszystko zakony Bożeje. My to będziemy baczyć. My to będziemy rozglądać, kiedy będziemy czytać Biblię. I siódnia, w pryncypie, ja mógłbym nazwać naszą katechezę ciszynia stworzenia. Czemu ciszynia? Jak? Na początku stworzył Bóg nieba i ziemię. Boś tak jest, pierwszy skaz Biblii. Ale tam ciszynia. Zauważcie, Kościół dozwalaje szukać, a jak to było. W pryncypie my każemy pra 7 dzień stworzenia. 7 dzień. Pan Bóg stwarzał świat u 7 dzień. Tam mają tydzień, tak. Pan Bóg 7 dzień stworzenia było. 7 dnia odpoczął Pan Bóg, ale 6 dzień On pracował i 7 dzień tak samo jak dzień tworzenia. I to ważne pamiętać, a odkąd wzięli się te 7 dzień. To już u Biblii było z samego początku. 7 dzień stworzenia. I tak po Biblii. Ale jak dokładna?
Это obraz. No, my chcemy coś rozkazać i czasami narysujemy, tak? Chcemy rozkazać. I tak samo i Biblia była napisana. Kab nam rozkazać, co nam rozkazać? Про Pana Boga. Про to, że On stworzył świat. Про to, że On stworzyciel, On autor. On autor всього światu. I On to zrobił. My кажем, ktoś ci autor jakiejś tam karciny, ktoś ci autor nawet pierwszy wynajszał tam lampoczku, ktoś ci elektryczestwo wynajszał, ktoś ci tam maszynę pierwszą zrobił i on autor. Ale autor всього, co jest u świecie, всього dobrego, to Pan Bóg. To Pan Bóg. I my możemy pytać, zapytywać, a jak Pan Bóg to zrobił? I nauka rozpoznaje, nauka szukaje, gledzić na te stworzenie. A co nam Biblia każe? Biblia każe w pryncypie pra wielką ciszynę. Bóg tworzyć u ciszynii. A nauka każe, czuli wy na pewno taką teorię wielkiego zrywa. Był zryw. Wielczajszy zryw, takiego, jakiego nawet nam nie ujawić. I typa z tego zrywa teoria każe, tam rozeszli się planety, zorki i ta typa powstała wsielena, uwieś świat. No niech to będziemy zajmować. No zryw, to szum, to szumicha straszna, że zryw tu i w uszy trzeba zatykać, bo zryw, to już się napuchane. A tu, kiedy my czytajemy Biblię, i to, drogie, wielmi ważne jest, wielmi. Ja biorę tę wielką książkę lekcjonarii, to jest, co czytaję podczas świętej mszy, jest u mnie jeszcze i Biblia na rosyjskiej mowie, wielka, ja tak samo kniga, tu wieś, Stary i Nowy Zapowiet, a u lekcjonarii, tu mają po białorusku, właśnie je czytani, zdaється nawet, сьогодні яны будуть, ну так, здається так, сьогодні буде гэтае чытанне пра стварэнне свету, калі хтосьці пойдзе да касцёла, то там зможа прачытаць. І маем так, то гэта мы ўжо чыталі, на пачатку стварыў Бог неба і зямлю, і слухайце далей. Зямля ж была безладдзем і пустэчаю, і цемра была над паверхняй бездани. I Duch Boży łunał nad wodami. Poglądacie, bezładzie i pustecza ja i ciemra. Tylko Duch Boży łunał nad wodami. Duch Boży. Усё wypełniaється w wielkiej ciszynie. Всё. To jest bezładzie, pustecza, ciemra i Duch Boży, jaki unaje, jaki jakby kontroluje wszystko, tę ciszynę. Wiecie, wielkie sprawy w ogóle u życiu człowieka najczęściej, w pryncypie można сказать, zawsiody, czynią u ciszynii. Zauważcie różnych naukowców, tych, jakie odkryli coś nowego w przyrodzie. Яны ў цішыні працуюць, яны засароджені працуюць, ім нішто не мешае, не павінна мешаць. Яны стараюцца сесці, каб нават і музыка не іграла. Взяў кнігу, чытае, засарадоточаны, пазнае, або взяў мікраскоп, глядзіць. Павінна быць цішыня. Калі творым дабро, павінна быць цішыня. W szumie, w szumichie takiej nie zawsiody będzie coś odkryciem, a w szumichie może tak samo powstać mnoga trennacha. Tam lepsze wybrać ciszynę. I Duch Boży, jaki unaje nad wodami, Duch Boży, jak to uprawiaje tej ciszynę nie dozwalaje, kab coś wyszło spod kontroli. Duch Boży, jaki nad usim i po sionieczny dzień, Duch Boży nad nami.
Так, Дух Божий. Пам'ятаю, я хочу вам розказати про эту тишиню, як це практично у науці, як це важно для нас, дітей так само. Ми шумим в школі, правда? Там бігаємо по коридорам, там шумиха такая. Відаю, одна чи другая наставниця каже, ай-яй-яй, ну не можна витримати. Діти бігають, і у мене дежурство, а там, ну не витримаєш просто. Як їх навчити, щоб криху були тишей? Ну, діти, як вас навчити, щоб ви були криху тишей? Ну, я не wiem, ну, після школи можеш шуміти. Ідіть там на санки, чи як це називається, це надувне колесо, на яким спускають. Я не відаю, відаєте. В мої часи такого не було. Я навіть названня не відаю. Ви, напевно, відаєте. Я відаю тільки санки, лижі, коньки і все. Ви вам лепше відати. Іди там шумі, там вигуляй. Але в школі, коли вчишся, коли, так скажем, твориш щось, бо ти твориш, так, ти udzielniczajesz w twarzeniu, bo poznajesz to, co Pan Bóg dla ciebie zrobił. W szkole ty powinien być cicha. I był jeden święty w XIII wieku. Był jeden święty, jego my niedawno tak uspominali, 10 dni temu jak raz równieńka, do 28 studzienia, jaki nazywał się święty Tomasz Akwiński, bo był z Choroda Akwina. Tomasz Akwiński, Italianiec on był i on był takim wielmi wielkim uczonym, był świętarą później, był monachem, dominikańcem, zakonnikiem, ale lubił uczyć się, wielmi lubił. A wtedy w średniowiekowie jeden student mógł uczyć się amal od razu w niekolkich uniwersytetach Europy. To były takie czasy, dzieci, uявляйте sobie, ty uczysz się tylko w jednej szkole, 11 lat, tak? A wtedy nie. Wtedy ty zaczynał naukę w domu, a potem ciebie posyłali już w 10 lat, na przykład monastyr. 2 lata, 3 ty tam pobył, monastyrska nauka, bo tam byli uczone, i ciebie posyłali już w 12-13 lat w uniwersytet, w 15 lat ty już był na drugim uniwersytecie, w 17 lat ty już był na trzecim uniwersytecie, w 20 lat ty już mógł stać doktorem nauk. Tak, a w 25 ty już profesorem był wielkim. I obejrzał amalusiu Europę, bez samolotu, bez maszyny. I tak ludzie żyli, tak odkryta, tak cudowna. Cudowne to było. No i wierniemy się do Tomasz Akwiński. Tomasz Akwiński i on lubił uczyć się. I on te książki pogłaszczał. Wiedział, wielmi mnogo mował. Jewrejsku nawet, na jakiej była Biblia napisana, grecką, latyńską. Wiedział, mnogo mował. I on uczył się, czytał, sam poznawał. A wiecie, jakie książki wtedy byli? Nie było drukowanych. My mamy drukowane książki. Nam chyba ciężko ujawić. Wszystkie książki pisali się wrучную, tak jak moja szpargałka tu wrучную napisana. To wszystkie książki pisali się wrучную. Wszystkie. I on chytył się, a to nazywa się manuskrypty. Chytył się książki wrучную napisane. I on ich czytał, przewaraczywał, глядел, poznawał. Siu. Oj, to ty. Był taki niezwyczajny. I jako nastavnik, taki samý hołowny profesor, kazał pro jego kaliść tak. Słuchajcie, Tomasz tak cicho siedzieć. I on jak woł taki. Woł to taki no ciężały byk, ale woł to jeszcze starynne nazwanie takie. I on jak cichy woł, że cianie włos taki spokojna. I on może iść dziesiątki kilometrów bez zastanówki, ale nie biegom. I on spokojna idzie
Idzie szag za szagом, krok za krokiem. Nie spieszyć. W świętej ciszynie idzie i dochodzi do mety spokojna. Inszy je by dawno upali, bo raz zbieżał się tak i pobieżało sił, nie chwaciło, upał się. A ty woł, i on taki trudolubliwy i spokojny w takiej ciszynie. I prachę tego świętego Tomasza skazał jego profesor. Poczekajcie, do innych tak kazał, poczekajcie. Hety cichy woł, tak kaliści zaryczyć, że wieś świat jego poczuje. Rozumiejecie? I on cicho pracował, krok za krokiem, spokojna, u ciszyni, tak jak Bóg stworzył świat. I wесь świat poczuł про jego, to prawda. Nam w seminarii duchownej przeszło 800 lat. Tak samo jego nauku podawali i podają. I Kościół na taki fundament ma nauka Kościoła. Tak samo tego cichego, świętego Tomasza Akwińskiego. Ale chłopić, wracajmy się do stworzenia światu. W ciszyni Bóg tworzyć. Nie trzeba szumichy, nie trzeba szumu, nie. Dzieci, szanujcie ciszyniu, szanujcie. Poznawajcie usio u ciszyni, spokojna. I na pewno i ty lubisz tam na przykład coś ci czytać, kab tobie nie mieszali. Lubisz coś ci robić nawet prygulni, nawet kiedy cacki bierzesz swoje, jakieś ci tam kubiki, kap słażywać, tak samo lepsz cieszyni. Każem, nie mieszaj mnie, a ty idź. I Bóg tak samo się tworzyć w wielkiej ciszyni. I czytajem dalej. I skazał Bóg, poglądajcie, Bóg skazał. Bóg przerywaje tę ciszyniu, ale maleńkimi słowami. Zanadto mnoga Pan Bóg nie każe. Niechaj stanie się światło. Poglądajcie, Panu Bogu nie trzeba mnoga kazać. I dalszy czytajem. I stała się światło. Oj, i tu jest dokaz w jakimś sensie na to je, że to Pan Bóg nasił nas u swoim sercu jeszcze do stworzenia światu. Pan Bóg tylko skazał, niechaj stanie się światło. Zrazu jest światło. Pan Bóg skazał, niechaj stanie się, na przykład ja, Piotr. Niechaj stanie się Juri. Niechaj stanie się ktoś ci tam nie wiedają. Diana, Olcha, Natasza, Tania, Kacia, Świeta, niechaj stanie się Siergiej. I jość, my się z woli Pana Boga. Adno Słowo Boże, adno mnoga nie trzeba. Adno żadanie Boże, to niechaj, to takie żadanie, ja chcę, niechaj. Nam nie machczyma tak. Ja скажу, я хочу, ну и что хочешь. И не отрымливаешься, не завсёды будет то, что я хочу. Ale tam, gdzie Bóg хоче, będzie. A jak my później zobaczymy, Bóg zawsёdy хоче dobra. I Bóg tak spokojnie każe, niechaj stanie się światło. I stała się światło. I stała się. I poglądajcie dalej. I ubaczył Bóg światło, że jano dobra je. Ujawiajcie, zrazu mają taki refren, przypiew będziemy tak kazać, refren, przypiew. Tego stworzenia Pana Boga dobra je. Wszystko, co robić Bóg dobra je. Wszystko, co robić za uciszyni, spokojna, dobra je będzie. Pracuj, wytrwała. Ty stwaraj razem z Panem Bogiem. Będzie dobre je. I wykonywaj żadanie Pana Boga. To jest to Pan Bóg chce. Niechaj stanie się światło.
i stała się światło. I ubaczył Bóg światło, że jano dobra je. Jakie to cudowne. I zrazu trzeba skazać tak. I ubaczył Bóg, że ty, że ja i ty, i jeszcze ktoś ci, i mam, i tata, i brat, i siostra, dobra je. Dobra nas Pan Bóg stworzył. Dobra. Tam szanuj dobro, tam raduj się dobru i bądź i ty dobry. I oddzielił Bóg światło od ciemry i nazwał Bóg światło dniom, a ciemru nazwał noczu. I był wieczór, i była ranica, dzień pierwszy. Dzień pierwszy. Bóg u tej ciszyni stwaraje światło i oddzielaje od ciemry. I nazwał Bóg światło dniom, a ciemru nazwał noczu. Bóg stwaraje światło u pierwszy dzień. Jeszcze trochę teraz każę następnym razem krychu. Sionia niechaj nam może chopić. Pamiętajcie, ciszynia. W ciszyni naradzaється mnoga dobra. Ciszynia stworzenia i na koniec jeszcze wam skażę. Jeszcze jedną ciszynię. Ciszynia potem tuju tworzenia, jaką my robimy. Ciszynia w szkole, ciszynia, kiedy ty robisz swoje uroki, zaniatki. Ciszynia świętego Tomasza Akwińskiego i ciszynia wielmi ważna. Ciszynia stworzenia. I drugie, ciszynia odkupienia, z martwych powstania. Kiedy Jezus pomierał na krzyży, ciszynia była. Kiedy Jezus u was krósł, jeszcze większa ciszynia. Niczego nie było. Ja zrazu chcę wam, глядите, stary zapowiedź, ale zrazu chcę do nowego. Najważniejsze dwie zdarzenia w świecie, stworzenie i odkupienie. Stworzenie ciszynia, odkupienie ciszynia. Jezus u was krósł w ciszyni. My radujemy się. My będziemy śpiewać już niedługo, będzie Pascha 4 krasowieka. Będziemy śpiewać Alleluja, krzyczać, my będziemy tak, obwieszczać wszemu światu, że Jezus u was krósł. Ale tam była ciszynia. Trochę to jeszcze będziemy kazać później. Szanujcie ciszynię. I pamiętajcie, wszystko to dobre je, wszystko to Boże je, tworzyca u ciszyni. I bądźcie takimi twórcami. Nie lenicie się pracować, nie lenicie się uczyć się, nie lenicie się być dobrymi. U ciszyni, spokojna. Mama tylko poglądała, że musorka pełna. I ty zrazu dogadaj się, bez słów. U ciszyni dogadaj się. A, trzeba wynieść, wynoszę. Nie, mama ciebie nie przymuszywała. Bądź twórcą dobra, tak jak Pan Bóg. I niechaj Jezus wam u tym dopomaga. Na koniec, jak zawsiody, pamiętajcie, ja wam robię krzyżyk i wy mnie o tak do ekrana i wy mnie postawcie. Dziękuję wielki. Niechaj Jezus wam błogosławia, niechaj was wiedzie. Niechaj nie bójcie się ciszyni, u jaką wiość Pan Bóg. On taki cudowny i dobry. Tak czasami wy wiedajcie, dobra pobyć koło mamy, koło taty, prosto pobyć, nawet czasami bez słów. Czasami хочеться, rozkażycie mnie. I tak Pan Bóg u ciszyni naszego serca prabywaje, u ciszyni stwaraje świat. Tylko Duch Boży nad nami, niechaj On będzie z wami. Jeszcze raz krzyżyk. Z Bogiem, pochwalony Jezus Chrystus, do następnej sustreczy praz tydzień. Dobra, że ty jość. Biblijna katecheza dla dzieci od ojca Piotra Bielewicza.